Hola, nuestro juego Imperio Animal consta de dos partes. La primera es un Memorice y la segunda un Kahoot. El Memorice consta de 36 láminas como las que vemos a continuación. Estas son imágenes de animales vertebrados e invertebrados que se clasifican según reptiles, mamíferos, peces, anfibios, aves, arácnidos, invertebrados marinos, etc. La idea es formar grupos de 4 personas, 3 o en parejas y entregarle un set de láminas. Al momento de entregárselas, en cada mesa deberán revolverlas y dejar visible el fondo blanco. La idea es turnarse y que cada participante logre sacar 2 tarjetas iguales. Si estas no lo son, deberás voltearlas nuevamente. Quien saque el máximo de tarjetas iguales ganará el juego. La segunda parte de nuestro juego consta de un Kahoot Imperio Animal. En este Kahoot se mostrarán 15 preguntas relacionadas a los contenidos de animales vertebrados e invertebrados. Ustedes como participantes tendrán 30 segundos para responder cada pregunta. Como creadora del juego, lo que debo realizar es ingresar a la página de Kahoot y seleccionar el juego que les mostraré. Posteriormente, debo crear una fecha límite para que todos puedan responder el juego y así nadie quede fuera. Automáticamente se me va a generar un link, el cual yo debo copiar al chat de la clase o vía WhatsApp, según estime conveniente. Posteriormente, ustedes deberán copiar ese Kahoot acá y le aparecerá la siguiente imagen, donde ustedes en este recuadro deberán ingresar su apodo o como guste llamarse en el juego. Deben tener en cuenta que este apodo es visible para todos. Luego les comenzará la cuenta regresiva y comenzarán a aparecer las preguntas. Una de ellas es, ¿cuál es la clasificación del siguiente animal? Cuando la respuesta es correcta, les aparecerá un tic y su puntaje. Deben tener en cuenta, quien responde más rápido va sumando más puntajes. Cuando la respuesta es incorrecta, le aparecerá lo siguiente, racha de respuesta perdida, y se les señalará cuál es la respuesta correcta. Ustedes deben ir indicando próximo para que les aparezca la siguiente pregunta. Cuando finalicen de responder cada pregunta, les irá apareciendo este gráfico donde aparece quién irá en primer lugar, segundo lugar, tercer lugar y así sucesivamente. Esto va a ir variando ya a la velocidad de que cada uno responda a cada pregunta. Al finalizar, les aparecerá has completado el desafío y el ganador. Ya que no todos pueden responder al mismo tiempo, acá abajo aparece un recuadro donde indica un enlace el cual se puede copiar para conocer cuáles fueron los resultados finales. Y eso sería todo.